Það er Ólafur, hvert svona þitt mat á leiknum í dag? Kennslustund í fótbolta frá fyrstu mínútu til síðustu. Ekki fyrir á leik? Jú. Líka? Stjörnumenn voru bara allan tíman miklu betri en við. Grimmari, ákveðnari og fastari fyrir. Og hættulegri á allan hátt og vorum í rauninu skítheppnir að sleppa inn í hálfleik með að hafa skorað þelka í gangi í leiksins. Hvað varstu svona óanægastur með? Hugafar leikmanna. Ánægastur, eitthvað? Ekki neitt. Ekki neitt? Ekki nema ef þeir læra á þá geti ég verið sáttu við það. 14 stig eftir nýjum fyrir, hvernig lístur það? Ekki nógu gott. Ætti að vera betra en svona þetta bara og við verum að tækla það. Okay. Takkilega.